1991 ku Russia kunali President Boris Yeltsin. Iyeyu anali pa ubale wabwino ndi America mpaka anasaina mgwirizano wa zida za nkhondo. Zimenezi zinabweretsa internal pressure. Anthu ambiri analokwiya ndi mgwirizano umenewu. 1999 Boris Yeltsin anapanga resign. Vladimir Putin ndi amene analowa ngati president ogwirizira. Malamulo a ku Russia amanena kuti president azikhala matemu awiri. Vladimir Putin anawina chisankho mu 2000 komanso 2004. 2008 malamulo sanamulole kuti ayimenso katatu ndipo anasankha nzake Dmitry Medvedev kukhala president. Tikukumbukira 2004 malamulo amamulesa Baki Muluzi kuyima pa chisankho ndi zimene iye anachita, anasankha bingu kuti ayime kusogolo kwake adzatenge, koma tonse tikudziwa kuti Muluzi anasankha olakwika. Ika nakhala kuti plani yake inatheka, Amuluzi tu akalemanso kachitatu. Vladimir Putin ataona kuti malamulo akumukaniza kuyima 2008 anasankha nzake Dmitry Medvedev. Mu 2012 anatulukiranso ndikulengeza kuti akufuna third term. Anthu atamva zimenezi anakhamukira ku nsewu kupanga zionesero posonyeza kukwiya, komabe sizinatheke. Vladimir Putin anawina chisankho cha 2012 ndikukhala president kwa zaka 6. Mu 2018 anawinanso. 2020 anasintha malamulo ndikumulola kuyima pa chisankho matemu ena awiri. 2024 anayima wawina, komanso 2030 akadzakhala ndi moyo adzayimiranso. Mwachidule Vladimir Putin walamulira Russia zaka 24. Mu nthawi imeneyi anamenya nkhondo ku Chechnya ndi kuwina. 2008 analanda Georgia. 2014 analanda Crimea, komanso 2022 anayambisa nkhondo ku Ukraine. Munthu aliyense amene amatsutsana ndi mfundo zake amaphedwa kapena kumangidwa. Prigozhin anamusinga 2023. Boris Nemtsov anamupha 2015. Pa chisankho cha 2018 mkulu wotsutsa boma amene amaoneka kuti akhoza kuwina Alex Navalny anamulesa kuyima. 2021 anamutsekera ku ndende ndikunena pano anafera komweko. Mukapita ku Russia kungoyambira mawayilesi, makhoti, parliament komanso electoral commission zili pansi pa Vladimir Putin. Pa chisankho chapitachi wawina ndi mavoti 87%. Kwa mukaonetsetsa the election was not free and fair. Onse amene amapikisana nawo anali anzake. Anangowapasa ndalama kuti akayime ndi cholinga pazooneka ngati pali democracy. Mwachitsanzo Nikolai Kharitonov wa chipani cha communist ndi nzake amenenso amasapota nkhondo ya ku Ukraine. Maiko a Britain ndi America anamubana mkulu ameneyu kuti asazapite kwawo chifukwa chona kuti amasapota Putin. Ndezi kudabwisa anali mmodzi wopikisana ndi Putin pa chisankho cha 2024. Leonid Slutsky wa Liberal Democrat ndi nzakenso ndi yemwe ujambuyomu amasapota Putin pa nkhondo ya ku Ukraine. Ankalimbikitsa mfundo onena kuti akaidi onse a ku Ukraine amene akuyidwa pa nkhondo aziphedwa. Nthawi nake kunali zokambirana za mtendere kuteke pakati pa Ukraine ndi Russia. Vladimir Putin anamusankha iyeyu kuti akayimirire. Lero anayambisa kachipani nkukayima nawo pa chisankho cha 2024. Izi zitu zili ngati zomwe zija zimene akupanga kundwanira nkhumwa.
akuti ndi leader of opposition koma akuthandizidwa ndi MCP. Anamuwuza kuti ayambise chipani azioneka ngati otsutsa chikhalecho ndi ejenti wachakwera. Palinso mnyamata wina amene amapikisana ndi Putin mu 2024, Vladimir Putin wa New People's Party. Nayenso mbuyomu wakhala kusapota Putin pa nkhondo ya ku Ukraine. Kachipani kakeka kamalandiranso thandizo kuchokera kwa Putin. Kumalawi kuno tili ndi bambo Frank Mwenefumbo amagwira ntchito ndi MCP ndi chairman wa Northern Region Water Board. Komanso chakwera anamuwuza Mwenefumbo kuti ayambise chipani chotchedwa NDP. Zonse zija akuchita kungofuna kupusisa anthu akumpoto. Zona zenizeni zona kuti NDP ndi Mwenefumbo ndi mbali imodzi ya Malawi Congress Party. Chakwera akuchita chotheka kuti aphe zipani zosutsa mdziko muno ngati mmene anachitira Putin ku Russia. Otsutsa boma enieni ku Russia ali ku awiri, Yekaterina Dutsova komanso Boris Nadezhdin. Mayina akewa ndi ovuta kutchula, komabe alipo awiri basi a opposition. Amenewa ndi amene anthu aku Russia amawadalira kuti akalankhula amakhala kuti akulankhula maganizo awo. Ena onse amene ndatchulaja ndi magulu achina nankhumwa, akamalankhula imakhala speech yolembedwa ndi chimwendo banda. Yekaterina Dutsova komanso Boris Nadezhdin onsewa anayesedwa kuyima pa chisankho cha 2024 akuti chifukwa chona kuti amadana ndi mfundo za Putin. Anthu atatu amene amapikisana ndi Putin ndi anzake okhaokha. Kumalawi kuno Chakwera akulimbana ndi DPP komanso UTM. Chimene akufuna mu 2025 pasapezeke kulimbana naye wamphamvu. Ku Russia mkulu wa Electoral Commission ndi nzake wa Putin, Era Pamfilova. Ameneyu anayendesa chisankho 2018 kumuyinisa Putin, wayendesanso 2024 ndi kumuyinisanso. Mzimayi ameneyu ndi best friend wa Putin kuyambira 2004 mpaka anamusankha kukhala mkulu wa Human Rights Commission ya kumeneko. Kuyambira 2016 nkudzafika lero iyeyu ndi chairperson wa Electoral Commission. Mu 2022 itayamba nkhondo, mzimayi ameneyu amasapota Putin. Maiko a Britain, America ndi Japan anamubana kunena kuti asadzaponde kwawo. Tikukumbukira 2021 ku Russia kuna chisankho cha phungu. Zotsatira za ballot paper zinaonetsa kuti ma MP ambiri a Putin analuza, koma iyeyu anawinitsa pogwiritsa ntchito online voting. Chaka chinonso pa chisankho cha president amagwiritsa ntchito electronic. Zimenezi zamangisa kuti anthu ambiri akayikire zotsatira. Mu 2021 panali umboni ndithu anthu amati akavota pa ballot paper zimaonetsa kuti aphungu ambiri a Vladimir Putin aluza, koma mzimayi ameneyu anatembenuza ndikupeza kuti ndikugwiritsa ntchito online voting, zimene zinachititsa kuti anthu amenewa awine. Ulendo nonso amagwiritsa ntchito electronic, zimene zamangisa kuti anthu ambiri akayikire zotsatira. Mwachitsanzo ku Ukraine, madera amene ali manja mwa Russia anthu anavota ndipo kwatuluka mavoti 4.6 million. Dziwani kuti nkhondo ikuchitika kumeneko anthu ambiri anathawira kunja. Zoti kungatuluke mavoti ochuluka chonchi ndi bodza.